teng meh mơnut i gu mot sing tăm toi wer gai ăn de mơ khoi no. Teng meh mơnut i gu mot sing tăm toi wer gai ăn de mơ khoi gơ. Bưp yo da mư sigi gni mơ hmah chi ăn kham top tha phi nong phlat sia chai. Tăng chai miang mê rop bat rop, phi nong chi nơng lĕ khâu chai sa mơ hmah thi ta Siôn lĕ Sumphon cha lao bô de. Khro samai lơ kon Kơmu tu sril lôi chim lôi chim gon yat thua lôk thi mơ kon Kơmu i. Khŏ Pha Chao uai phon ăn bô lăm bơ lơ yat sukhaphap, raksa ăn lơ lĕ raksa siwit chit winyan ăn lơ. Pa bar samkhan, te siwit chit winyan samkhan, pho mơ lương siwit lăng chak han cho yat ar mơ, cho bưp mơ. Lĕ nưa năng kal chi han kơ tong sok bơ sok ma, lĕ kơ tong ah gang ah lôt ah mia kơmul sai chai. Am patiset. Te sigi chi ăn kham top sa teng mơ mơnut gu mot sing tăm toi wer gai ni i mơ khoi gơ. Then thi i chi mơ nai lĕ chi năm lĕ chi sai, te kăp gai ăn gơ năm i lĕ gô sai i lĕ mơ nai i, i gơ wơr mơ khoi gơ. Khro samai lơ thuk kon. Khop chai bô kôt share, kôt like lĕ comment. Khop chai thi bô tit tam lai kan Siwit Gi Hnong Ao Wang. De i Hlien Dalawang, 39 pi. Năm yơ am ah Facebook, ni ah Facebook. Khŏ Pha Chao uai phon lĕ ah USB lĕ gô ah mak neo mak yang kơt khưan da social media. Khŏ Pha Chao sơm kămlang. Khŏ phak rao rak ô kămra kon thim ngan chro ba lu chăm gon. I lơ bơ lăm khop khun Pha Chao. Añu 73 pi te gô hnong a reng sômkhuan thi cha sô pơrôm lĕ năm pha khăm Pha Chao ăn yong ma phi nong de. Sigi chi yeng pha khăm Pha Chao pơrôm yo na lương Pha Yêsu wer gai chak han. Te kal chi ruat yo gni chi top phi nong thơng lương teng mơ Kơmu i gu mot sing tai tai, sing yat kơndrum kơrweh i wer gai pơlngoh kơmpong i. Năn gô khư Pha Chao sang thuk sing da lôk gi. Năm bơ nưng pơtê ôm glang sril phet phroi năm măn jưn chơndroh kua re that thuk neo yat kơndrum pơtê kơndrum ôm. Gô yat pơtê măn yo pho ôm yat kôi pơtê thi Pha Chao sang khưan. Gni khư năm bơ nưng. Năm bơ song sang tut song. Ơi, tut song. Siwit dak nai mơ i gưt han yat pe ôm blia, pơ ôm han, gưt han, kol han. Năm bơ sam tô, tô kung, tô bri, tô ôm, tô tưr. Thuk sơnit mơ pơphêt thi sam. Pơrwơi pơtê ôm glang chơndroh pô gi. Pơrwơi lĕ pơrwơi tut song lĕ mơ tô. Pơrwơi tô. Năm bơ si mơ mơnut i. Ô mi gon phi nong. Yes, phi nong lĕ ô pơrwơi tô tut song sril phet phroi chơndroh kua jưn kơmul năm măn, wat thu dip thuk neo da bưn pơtê. Number 4, pơrvơi i mơnut khư hrôi, man Satan pơrvơi i. Pơrvơi i. Ơi, phi nong ơi. Ơi, pơrvơi i. Tê tut song tô mơnut. Ha, hrôi pơrvơi i. Hrok, pơrvơi hrôi mơ Pơchao. Haleluya. Pơchao pơrvơi tu sing. Sơnăn ăn i phưng pha Pơchao, i pơrvơi thuk sing. Tha i sưa Pơchao dưm, Pơchao yat brom the ching, lĕ i pơrvơi. Lôch si neo. Ning, pơtê, song, sam, tô, si, hrôi. Ha, i. Pơchao yo number 6 yat yo i. Hrôi tê i bi bươn, bi asit asuan, bi a ôkat thi hrôi chi gai chat kan i bươn. Ni khư tôn kamnơt tut ri Prawachana, Prakham Pơchao. Pôlô lar mơ, tha Pơchao yat brom, nhom chi sana. Mơ chi to su u bươn. Tha Pơchao yat brom, mơ chi to su u bươn. If God was with us, who will against us? If God was with us, who will against us? Tha Pơchao yat brom i, mơ chi to tan i bươn? Rôm bôt 8 lao chat chen sơmă phi nong. Yap, Rôm bôt 8. Tha Pơchao yat brom i, mơ chi chat kan i bươn? Ba mơ leo. Sut yot. Rôm bôt 8 kho 31. ຖ້າເປັນຢ່າງນັ້ນ ເຮົາທັງຫຼາຍຈະວ່າຢ່າງໃດ? ຖ້າພະເຈົ້າຢູ່ຝ່າຍເຮົາ ຝ່າຍພວກເຮົາ ຜູ້ໃດຈະຕໍ່ສູ້ພວກເຮົາໄດ້? Samkhan thi sut khư chi teng neo mơ ăn Pơchao yat yo i. Chi teng neo mơ ăn Pơchao yat yo i. Mak bat i to su đuai i eng. I kalwa đuai i eng. I chu de sing gini đuai i eng. I chu bươn, chu bơ, chu mah đuai i eng. Am mơ Pơchao yat brom i, lĕ mok i, lĕ lao i, ăn yo tê, ăn yo bươn, ăn yo dôk, ăn yo teng. Mơ i eng. Sơnăn ching am bươn. Thơng bươn gô yak. Thơng bươn gô am chep am dom. Thơng bươn gô lach yo. Pho am mơ Pơchao yat brom i ăn i bươn. Mak bat i bươn. Am lo chu bươn kơmra, bươn kle, bươn kon, bươn mia kơmun, bươn lôt, bươn gang, bươn tơmneng, bươn hua tơm te. Am mơ Pơchao yat brom, nhom chi am măn khong, lĕ chi am ne non. Kho Pơchao meta i. Gi khư hro tha thai de ô. I kăp gai mot sing yat bươn krveh i. Song i kol, tô i phan bơ bươn. Mia kơmul, phet, phroi, sril, năm măn, mơnut, mot gai sai. Ai, wer gai mơ nai i, gai năm i, khum khong i, gai chat kan i, ten tơlah yo klih, yo kơt sŏk, kơt sưa, tơng mă, pô, wưt, phan yo. Jơmư gi, pho sing khong yat kơndrum krveh i am yat kôi kơmpong i. Yat kơndrum krveh i. I bưch jơmư. Kăp gai bưch i. Kăp gai blan i. Gô mơ lao gai lĕ mơ, phi nong. Sut yot lăm sut yot, Prakham Pơchao. Mơ ching lăm mơ, ching. Sing thi i bưch blan. Wer gai bưch blan i. Ăn mia kơmul bưch blan i. Ăn sril blan i. Sigi. Chan mi gon tho gai u chi mah sria kon hak u chi de kembra gon phi nong Hmong chi de sil samat. To yur, to yur, 2 slưng. Bao 2 slưng u nak la di. 30 pai phan leo. Nya, le kemul ik 18 lan kip. An lơi. Le seng bơ seng mah tang hak. Segi u lao khi mơ wan thi 16 nươn 4 pi 2026. Nya, chi de am bươn am an. Ta yo khro, ta yo choro. Tham a nam ni. Chụp. Ni mot gai mơ khwam samkhan, khwam rak de. Thang thang no rak yo, chi de yo. Te yong ma kamnot chia le sri le kndrum krwe i gai mơ sing samkhan. Tham a ta yo khro, ta yo de, ta yo bưp. Chụp yo. Phu nai phi nong ơi, i mot sing thi rai kha, an a kha ha lam han. Kho Pha Chao met ta i thi chi mơ mi gon. Ta mot sing rai kha gai a kha nưa siwit i, nưa khwam rak, prwơi siwit, prwơi ro rak. Kho Pha Chao met ta i. Ao la, ruam yo athithan. Sathu kan Pha Chao. Pha ong prasơt thi sut, lơt lam thi sut. Pha kham Pha Chao chep dom ching tam klong tam rñưam. Ma mơ chi patiset bươn khwam ching. Kho Pha Chao met ta i. Athithan khro Pha Chao choi sa phon le kon hnưm gơ. Ya, pana thi chi mah sria sigi. Kho Pha Chao choi no bưp khwam rak thi the ching le santisuk, sưn som yin di, chep klong dom rñiam. Kho Pha Chao uai phon yong liang ma liang, chan Seng Dra, chan Wat, kho Pha Chao uai phon sen kan. Le pa Seng Kham, kho Pha Chao sung uai phon. Athithan khro Pha Chao sơm kamlang le nun chai rao lom. Athithan nai chư Pha Yêsu Krist Chao. Amen. Ao la, achan Pôlô lao ni mơ. Tha Pha Yêsu am wer gai chak han ro sưa di i, pơ khwam mai mơ. Pha kham pơ khwam mai. Sing ô pakat phi nong de gu lak. Le thuk sing tham lai lui. Pho mơ am ching. Pha Yêsu am wer gai chak han. Sanan Pôlô ching lao ta lok luang de eng. Ta an briang tua tom. Pha Yêsu wer gai chak han leo. 500 gon guñ jưn jan. Tua yang sabok 11 gon. No lưak tơmbo Mathi 12 gon. Nhom han kơndrưa lôch. Thuk thoroman lôch. Stephen glang duch. Toya Yakobo koh kơntur chak kasat Hêrôt. Nhom han. Pho khwam ching. 5, 6 bat. Nangsư Kitchakan bôt 2, 3, 4, 5. Thi no jưn jan sabok Yêsu. Thi han 3 mư wer gai chak han. I guñ amat. I sabat yati. Le i guñ. Le Pha Winyan jur somthop i tưm. Teng a no khem kheng. Teng a no krang reng. Kal gini on e. Pơ khwam khao ôk khao chai. Am nơng Pha Yêsu mơ mơ. Yo rach gơ teng mơ. Chon kua guñ gơ wer gai chak han. Le Pha Winyan jur sathit suam thap yat yo no. Chưng pang muh pang mat. Le pang samong. Hơrñươm kinh tâm boh hơro răk, hơlo sat sư, hơlo ôt thôn, hơlo ching, hơlo lơ, lĕ hơlo sưa, hơlo thom, hơlo jur, hơlo am hên kĕ tua, hơlo sat sư. Lĕ ôr yo dơn yo. Khao pơsơt chưng kơt khưn thua lôk. Rot yo Kơmhmu i 140 plai pi. Ăn Kơmhmu i gai sưa gai dưm Pơchao. Te na sia chai, nong mak gon am đa sưa, am đa nơng. I aphalai hơrñươm thi chi tong yo mok, yo tin, yo lau. Lĕ na pên huang i Christian nong on e, am khem kheng. Pho mak Kristachak pơ pho bep, me bep, nang bep, ăn no de. Mep yang thi Pha Yêsu mơh ăn lôk de. Sawok mơh ăn mơnut de thua lôk mơn yo. Lĕ tong a pơthan su luôm thi lơ sat sư pên huang pên nhai phi nong. Lĕ a pơthan sun khueng thi lơ lĕ sat sư pên huang pên nhai phi nong. Ăn mơh tua bep, tôn bep, sabap bep, ăn no de. Lĕ Kristachak tong a sitñaphiban, khu son, achan, phu pôk khong thi lơ sat sư. Lĕ mơh tu yang ăn no de. Son, thet, pơkat, nun chai, lau lôm, pôk pong, wan lom no, joi no thao thi joi bươn, thang dan chit vinyan, thang dan nưa nang rang kai di khưn. Samlap Pha Yêsu, gơ teng viak gơ samlet. Gơ teng na thi gơ samlet liep loi. Jur kơt, son, thet, pơkat, teng asichan, han, 3 mư wer chak han. Ruam sawok 11 gon, lĕ du gon thi tit tam gơ khưn pơ dur muk đa Galili, khueng gơ yat, khueng gơ ring, mương Nasaret, lĕ tưn khưn sawan. Lĕ yat ti Abraham de Pơchao yong. Lĕ pel yang i song Pha Vinyan jur, lĕ chi jur chro i tưm mui mư. Gi khư na thi de Pha Yêsu khrop boribun. Am a hmư̆ bok phrong me te sen glơ. Amen, haleluya. I de bơh gi. Te na mơh Pôlô lau nơng kơ phi nong. ດ້ວຍວ່າຈຳເປັນທີ່ພະຄຣິສຕ໌ຕ້ອງຂຶ້ນປົກຄອງໃນອານາຈັກຂອງພະອົງ ຈົນກວ່າພະເຈົ້າຊົງປາບສັດຕູທັງປວງໃຫ້ຢູ່ໃຕ້ພື້ນຕີນຂອງພະອົງ. ສັດຕູໂຕສຸດທ້າຍທີ່ພະເຈົ້າຈະດັບສູນແມ່ນຄວາມຕາຍ. ເພາະມີຄຳຂຽນໄວ້ໃນພະຄຳພີວ່າ ພະເຈົ້າຊົງປາບສິ່ງສາລະພັດລົງໃຕ້ພະບາດຂອງພະອົງແລ້ວ. ເປັນທີ່ຈະແຈ້ງຢ່າງຄັກແນ່ແລ້ວວ່າ ຄຳວ່າສິ່ງສາລະພັດ ບໍ່ລວມເອົາພະເຈົ້າເຂົ້ານຳ ຄືອົງທີ່ຊົງປາບທຸກສິ່ງໃຫ້ຢູ່ໃຕ້ພະບາດຂອງພະຄຣິສ. ແລະເມື່ອສິ່ງສາລະພັດໄດ້ຖືກຊົງປາບລົງຢູ່ໃຕ້ພະອົງແລ້ວ ເມື່ອນັ້ນອົງພະບຸດກໍຈະຊົງຍອມລົງຢູ່ໃຕ້ພະເຈົ້າ ຜູ້ຊົງປາບສິ່ງສາລະພັດຢູ່ໃຕ້ພະອົງນັ້ນ ເພື່ອພະເຈົ້າຈະໄດ້ຊົງເປັນເອກເປັນໃຫຍ່ໃນສິ່ງສາລະພັດທັງປວງ. ຮາເລລູຢາ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ. ພະເຢຊູ ເດັນ Abraham brom Phra Yong ແລະ ມວຍ ມື ພະເຈົ້າ ຈະ ປາບ ມານ ຊາຕານ ທີ່ ເມິ ສັດຕູ ເດ ພະເຈົ້າ ອັນ ເຮັດ ກະນຣູມ ເຈືອງ ເດ ພະເຢຊູ ແລະ ກະນຣູມ ເຈືອງ ພະເຈົ້າ ແລະ ພະເຢຊູ ກໍ ລະວາຍ ຕົວ ຕົວ ເຮັດ ນີ້ ແຫຼະ ເມືອນ ອິ ເດ ມີດ ກິງ ກະນຕຸດ ເຊືອງ ອູດ ຄຣອກ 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 ກິງ ຕິກ ຕິກ ຈົນ ລາຈ ຮະເຍືອມ ແຕ່ ຮວຍ ອຳ ຮານ ພະເຈົ້າ ຈະ ຄຣັງ ປິດ ດະ ນະລົກ ອະເວຈີ ເພາະ ຮານ ອຳ ເບືອນ ເງີ ເມິ ມາລ ເມິ ເດ ພະເຈົ້າ ຮຸຣ tong un da khum narok. Khrang un ni manut man yo. Yo go am sưa Pha Yêsu, yo go sưa sưa pom, sưa tơnap plah. Go chi khrang un ni man yo. Am mơh lưng sơpho gon am sưa nai phi nong. Gon sưa, pho Pha Chao chi tat sin gon sưa kal briăng. Pha Kham Phi mok. Ma am tat sin gon nok kal, tat sin gon de kal. Pho gon de nơng de hoch am teng sưng de mok. Nơng de hoch teng sưng teng de. Ngi la an talai. Nơng de hoch am teng neo de mok. Briăng ma bang am nơng leo ja sa. Plah ni lo tach pich da narok. Te salap de, ô ma Christian nai, ô ma kal me sam, ô ma achan sam na, ô sasana-chan phu nai. Yang ma bai teng tăng man hai. Ani man thi gi, nơn gi, pi gi. Te Pha Chao am son bai teng tăng. Am son chia kơnat, license, ti ka phathap. Tong kan siwit ching. Nhing nhai kwa thuk sing. Chi mơ doctor tam te. Ôi, tha hiên doctor bơ la yo swan briăng go hiên thut thut. Te yo đuôi Pha Yêsu Krist Chao teng i de da song kang khen den map wen i. Sanan Pha Chao chi pap satru te la tô, te la tô, te la tô sut thai Pha Chao lo khwam han. Nan go khư Pha Yêsu tong han le sam mư wera chak han. Pho satru tô gi chu puat, pơngga muh ga mat. An briăng panam du thu wai krai. A Yêsu joi briăng bươn, hôi joi de bươn. Joi gon han wera chak han. Joi gon lưk mat ngăn kơt bươn. Liang 5,000 gon, ka 1,000 tô, khao chi ha kon bươn. Joi gon ki thut bươn. Rach roi tu sưng chu lơ bươn. Gon plia gon ngoi bươn. Hôi joi lo de bươn. Hơi hư. Sawok hmưan yo. Ơi hư. Ko chi teng asichan ko am teng mai bat. Ploi briăng chat kan gơ. Pai. Pai thao yo. Pai lơi. Pai, pai, pai đi. Pai. Pho am guñ lit det de Pha Chao. Thăng thăng ma chum kưn mam hlian 12 nơm. Pua mơ gom lơ, raksa mơ gom lơ, teng mơ gom lơ, lôi kơbun mơ gom lơ, am lơ am hôi. Nai chap son te Pha Yêsu đuôi khwam sưa. Mam ngăt than thi. Ơi, tốc chai ma li ma neo mơ mam ching ngăt. Pha Yêsu wer yo wer ga yang. Mơ mơ chap tep ô lit u hlian. Lit u hlian chak la ô. Sawok la, ôi achan, gon rach me rum nhôm mơ chi nhak mơ go a mơ chi chap ti chap jơng chap tep mơ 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 to heng. Am mơ ni. Ang ni gon chap tang chap, grŭp tang grŭp. Te lit u hlian. Bao sawok ong khut nai mơ neo mơ. Sut thai ya chum kưn sĭch mơi kai. Achan, mơ khnoi chap. Kơni khnoi lơ leo. Pho khwam sưa de ba teng an ba lơ. Te kơni gơ an briăng chap grŭp nhip hoch am top tô. Ôi, bơ đai lĕ. Pai su. Ni khư khwam khit chit chai sawok. Te am nơ am khao chai. Sa Pha Kham Pha Chao mok neo mơ. Sam khan thi sut khư nơ khao chai Pha Kham Pha Chao. Kho Pha Chao uai phon. Bŭp yo me la mư to yo. Thap phi nong pla chia chai. Amen.